Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi Oedfa. Heddi, mae glwysi a chapeli Cymraeg Tre Cyfyrddin yn dathlu Gwyl Dewi. Mae'n gychwyn wythnos arbennig iawn yn ein hanes ni fel tre, wythnos neu wyl y daffodil. Felly, ymunwch â ni wrth i ni ddathlu Gwyl ei nawdsan Dewi yn ystod yr Oedfa ddigidol hon heddi. Fe fydd rhai o blant yr ysgolion Sul yn cymryd rhan ac fe fydd y cynghorydd Alun Lenni yn cyflwyno myfyrdod, ond cyn hynny, dyma groeso ar rhan Tre Cyfyrddin gan Mair y Dre, y cynghorydd Wyn Thomas. Diolch i chi am eich cwmni. Gweddiwn, arglwydd yn yr Oedfa arbennig hon, molwn di am i ti greu Cymru a'i phobl. Diolch fod gen i'm iaith a diwylliant unigryw. Helpa ni i wasanaethu Cymru yn rhagorach. Rhoi ni ysbryd Dewi Sant ar egni o blaid daioni. Bendithia'r Oedfa a phawb fydd yn cymeryd rhan ynddi. Helpa ni blygu o dy flaen mewn mawl a diolch. Ac idd gydnabod yn greiwr a chanhaliwr pob peth. Yn enw Iesu Grist. Amen. Cymreicdod ydy teimlo eich bod chi Gymru a cariad tuag at glad. Mae yna nifer o symbolau sy'n gysylltiedig a Chymreicdod, un ohonyn nhw yw'r anthem genedlaethol. Mae hyn ar fy nghadau yn anwyl i mi, glad byrddach yn torri'n enwogion o bri. Gan hunan Bedr yn symbol bwysig iawn. Gwisgan hunan yn dy gap a gwisg chi yn dy galon.
Mae'r genhinen a'r genhinen Bedr yn cael ei wisgo i ddathlu dydd Gwyl Dewi. Dewi Sant yw nawddsant Cymru ac yn rydyn dathlu ei fywyd ar Fawrth cyntaf, dydd Gwyl Dewi, bob blwyddyn. Gwisg dy genhinen Pedr, drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Oesoedd maith yn ôl ar lannau Cymru fach, roedd Dewi Sant yn crwydro drwy ein tir. Ac yn ei lais roedd neges o gariad ac o ffydd, ac ar ei ddydd Gwyl dyna neges ni. Gwisg y genhinen Pedr, drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Pregethau Dewi'n gyson am gariad at ei wlad, roedd Cymru fach mor annwyl iddo Wrth i ni gofio nawddsant bob blwyddyn fel hyn, fe ganwn ni a dyma yw ein lle. Gwisg y genhinen Pedr, drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Ag eto, gwisg y genhinen Pedr, drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Cod Llywyrcha, oherwydd daeth oleuni. Llywyrchodd gogoniant yr arglwydd arnat, bod tywyllwch yn gorchuddio'r ddeiar a'r fagddu dros y bobloedd, bydd yr arglwydd yn llywyrchu arnat ti, a gwelir i ogoniant arnat. Nid yr haul fydd mwyach yn goleuo i ti yn y dydd, ac nid y lleiad fydd yn llywyrchu ti yn y nos, ond yr arglwydd fydd yn oleuni di-baid i ti, a Dduw fydd yn ddisgleirdeb i ti. Ni fel achludad y haul mwyach, ac ni ffallad y leiad, oherwydd yr arglwydd fydd yn oleuni di-baid i ti, a daw diwedd ar ddyddiau dy alar. Bydd dy bobl i gyd yn gyfiawn, yn gwreiddio yn y tir am byth, yn flaguru na blenais, fy ngwaith fy hun i'm gogoneddu. Y 6fed ganrif. Ar draws Ewrop roedd y barbariaid yn sgifo mewn o'r dwyrain gyda'i credoau paganaidd yn diffodd Cristnogaeth ar draws rhan helaeth o'r cyfandir. Dyma oedd yr oesoedd tywyll. Ond ar gyrion gorllewinol y cyfandir, yn Iwerddon, Cymru, Cernyw a Llydaw, roedd y fflam yn dal yn olau, ac efengil Iesu Grist yn cael ei chyhoeddi gydag egni rhyfeddol.
Dyma oedd oes y seintiau, y cyfnod pan sefydlwyd Cymru ar graig Cristnogaeth. Roedd rhai yn byw bywyd unig mewn celloedd syml, tra roedd eraill wedi sefydlu mynachlogydd prysur. Mae cannoedd wedi gadael eu henwed a llannau lle wnaethon nhw neu dilynwyr wedyn godi eu eglwysi, o Landudno i Lanilltyd. Ymhlith y rai blaenllaw ar draws De Cymru oedd Teilo, Dyfrig, Cadog ac Illtyd. Pob un wedi sefydlu mynachlogydd oedd yn ganolfannau disg a moliant i Dduw. O'r canolfannau hyn fyddai mynachod yn cerdded neu mynd mewn cychod ar hyd ac ar led cyrion Celtaidd Ewrop, gan fydyddio pobl yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Ond oedd llawer o'r seintiau neu orllewin Dyfed yn perthyn i genedl wahanol. Cyn i Magnus Maximus fynd o Gymru yn y flwyddyn 383 fel nod ar gan, roedd e wedi gwahodd llwyth o Iwerddon i Ddyfed i helpu gwarchod y wlad rhag ymosodiadau gan y Pictiaid a'r Sacsoniaid, a buon nhw yma am sawl canrif. Mae ôl eu haith i'r dydd heddiw mewn enwau sy'n cynnwys elfennau fel Clyn a Cnwc ac afonydd fel Clydach a Clarach. Mae'r garreg fedd rhyfeddol gan fiwyd yng ngorllewin Sir Gar a sydd nawr yn yr amgueddfa yn Abergwili yn dyst tawel i'r cyfnod yna. Mae'n garreg ddwyieithog gyda'r lladin ar ei wyneb, cof am gwartepur y gwarchodwr, a'r un peth mewn ogam, sef llawfer gwyddelig, mewn cyfres o riciau ar hyd ymyl y garreg fawr. Carreg fedd brenin o dras gwyddelig o'r 6ed ganrif yng Nghymru. Gwyddelod oedd nifer o seintiau Sir Benfro hefyd, fel Gofan, a gododd yr eglwys fach hon mewn hollt yn y graig ar lan y môr, Eilfyw, sef Elvis yn Saesneg, Madog a Brynach. Ac yng nghatalog seintiau Iwerddon, a luniwyd o bosib yn y 7fed ganrif, mae'r cyfeiriad cyntaf at Dewi Sant. Dim ond ei enw a'i drigfan, Dewi Cil Mynyw, tra fod dogfen arall o Iwerddon yn nodi iddo farw tua'r flwyddyn 589. Mae'n bir debyg taw mynach tlawd oedd Dewi, dyn y Beibl mewn un llaw a chloch ar ben pastwr yn y llall, mwyn galw'r gwrandawyr ynghyd. A dyna brif fwriad cloch y llan o hyd yn tyfe. Adeiladau syml oedd yr eglwysi cynnar, o bren neu o garreg. Oedd yn wahanol iawn i'r eglwys gadeiriol ysblenydd yn Ddewi heddi. Ymhell cyn dyddiau'r eglwys bresennol, roedd y lle cysgodol a manddelfrydol i Ddewi a'i gyfoedion, am ei fod yn ganolog i deithio oddi yno dros y môr. Erbyn yr oesoedd canol, roedd Dewi'n un o brif seintiau Prydain, a Ddewi'n gyrchfan i Bererinion o bell. Mae pob hanesy'n wyddon ni am ein nawthsad yn dod o fichedd Dewi, a luniwyd gan fynach o'r enw Rhygyfarch 500 mlynedd ar ôl oes Dewi ei hun. Mae'n amhosib gweud faint sy'n hanes a faint sy'n fytholeg, ond ar hanesion hyn sy'n sail i'n dathliadau cenedlaethol ni. Anodd meddwl am Gymru heb Dewi, yr unig nawthsan Prydeinig brodorol. Fe ni hyd yn oed wedi dyfeisio baner iddo, y groes felen ar gefndir du. Ond yng nghanol y dathliadau, ac yng ngherddau y pered a'r llwgio cawl, rhaid peidio colli golwg ar beth oedd Dewi. Cristion cynnar a roddodd ei fywyd i gyhoeddi neges Iesu Grist, gan annog ac hyfforddi eraill i wneud hynny. Mewn cyfnod o dwf Cristnogol, na fyddai Cymru'n gweld ei debyg eto tan y diwygiad Methodistaidd yn y 19fed ganrif, cyfnod ein hymynwyr mawr a thwf capeli ledled y wlad. Erbyn hyn, mae crefydd ar drai yn gyflym yng Nghymru. Hael y seintiau cynnar yn machludo. Ond mae pob trai yn droi'n llanw. Mae'r graig a sodwyd gan Dewi Sant a'i gyfoedion yn dal i sefyll, a safon unnau ar y graig honno, craig yr oesoedd, i weddio ac ymbil dros Gymru'n gwlad ar ddydd ein nawthsant a phob diwrnod arall.
Gweddiwn. Arglwydd ein Duw, fe greest i holl genhedloedd y ddeiar, a'i gosod i gyd fyw yn dy fyd. Fe wnest i ni yn gyd o un gwaed, ac o fewn undod y teulu dynol, fe drefnais amrywiaeth hiliau, ieithoedd a chenhedloedd, a'i galw i fod yn blant i ti, ac yn frodyr a chwiorydd i'w gilydd. Wrth i ni ddathlu'n lle o fewn y ddynoliaeth amrywiol hon, fe rho'n ddiolch i ti heddi am greu Cymru, am ei hanes a'i chymeriad, ac am bopeth da a berthyn iddi. Diolch am ei thir, am brydferthwch y wlad a roddais yn gartref i ni, am ei mynyddoedd i dolydd a'i chymoedd, am ein cartrefi a phob bro sy'n annwyl i ni. Diolch i ti arglwydd am ei hanes, am ei harloeswyr cynnar a gladgarwyr pob oes, am bob dylanwad a luniodd ei chymeriad, am bob ymdrech ac aberth a'i cadwodd yn fyw. Diolch i ti am ei iaith, yn ddidiogelwyd stori'r gorffennol, trwyddi mynegwyd ein profiadau dyfnaf, ohoni llifa trysorau'n llen a'n tystiolaeth Gristnogol. Diolch i ti am ein nawddsant Dewi, am waith a chenhadaeth y seintiau cynnar, am dystiolaeth i diwioldeb a'i bichedd, ac am iddi'n ddwy'n goleuni'r efengil i'n gwlad. Gweddiwn arglwydd dros ein cenedl a'i phobol, dros ein cymdogaethau, ein trefi a'n pentrefi, dros ein cartrefi a'n bywyd teuluol, dros ein hysgolion, ein colegau a'n pobl ifanc, dros sefydliadau cyhoeddus, gwleidyddion a chynghorwyr, dros ddiwydiannau a'i gweithwyr, dros gefn gwlad a phaw sy'n trin y tir, dros y cyfryngau, cynhyrchwyr a darlledwyr, dros fudiadau diwylliannol, llenorion a beirdd, dros ysbytau, meddygon a chleifion, dros bawb sy'n gweinyddu'r gyfraith, dros y tlawd, y digartref a'r diwaith, dros ein heglwysi, cynulleidfawd y bobl, a lledaeniad y deyrnas yn ein plith. Rhag pob brad, nefol dad, teina dadain dros ein gwlad. Dynewch i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiad enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr, ac nag arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan hefyd. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen. Oh